Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Dias anak Changgan. Tabi menyadi, selamat lemai lalu selamat malam ngagai bala kita ke agi jenuh ba enti ke aku besambung ke ensera junau kitai tu kujung ke agi. Nyadi aku nyambung ba tusun ke 23 ni enda berasai kitai ke begulai udah tusun 23. Nyadi ba tusun ke 22 ku ngeleka kita Ba senentang junau ke debai sida di Panggau Libau nunu hai di Panggau Libau ingan kita nama nyadi baru lemai tadi aku ke upload siti nya. Nya alai ke sekali tu aku nyambung ba genteran keling ke agi ringan ati. Nya maya besemaya deka nguji tudah junau. Laban iya ngira bala ke bukai udah enda ulih agi, enda ulih dikarap ke iya. Ka penda, tudah iya empu deka nguji junau. Nya memadi dipandak kitai jerita. Lama iya berunding ke nama utai ke ka debai iya dipelaban ke enggau junau. Iya mega bisi enda nyamai ati munyi ku aku ba tusun ke 21. Laban iya ngira temuai junau tu lama amat enda mupuk ari menua sida nya. Nya meh tebantai enda nyamai ati iya tadi. Iya ngerunding kada enda junau tu anak kumang begulai enggau orang bukai. Nya meh alai anak temuai nya chukup berantu. Pia deka runding iya. Wah nyu seminggu takah sida ke udah ka nunu ai Panggau Libau. Nyu minggu kedua ati Keling nyu majak ke kasak enda bangat nyamai anak temuai bangat lama amat mega dia enda pulai-pulai. Nya mari siti tinggal junau tu mindah nan mu kini tunga. Tak main sebelah nya mah. Nya meh Keling lalu nanya aku mah. Aku tuai bisi enggau tai ka tanya ba nuan. Laban aku lalu empai nemu ke bebatang endar sapa anak temuai nya. Iya ba aku tanak temuai nya tau asuh pulai. Laban kelalu lama iya udah ditu. Pia mega iya udah Enda ngenyamai ka ati bala kitai bukai. Pia deh ku jaku Keling ngagai Kumang meh nya. Denya Kumang lalu nyaut Keling. Ndai aba senentang ni nuan kena nyamai deh wai. Laban iya ba aku nadai ga ku meda pendiau junau tu ke nyelai. Pia deh ku Kumang nyaut iya. Deh segi bekenya wai. Segi mending ngasai kediri empu nya mai begulai enggau iya kada anak junau nya anak deh. Jaku Keling lalu tinggi menyadi meh nya ngagai Kumang. Nya alai anak miak nya berantu. Kada anak deh empu ngasuh iya kitu. Pia deh ku jaku Keling. Nyu majak angat tinggi setinggi jaku meh nya. Nya Kumang lalu megai jari laki iya. Enda ukai, ukai wai. Anang baka nya. Temuai tua enggai nyadi enda dibun disambut tua. Ukai nya anak aku, anang nuan irau. Pia deh ku Kumang meh nya nyunda nyamai ati iya ninga jaku Keling nya majak tinggi enda kala baka nya Keling dipeda iya. Nya mudah nya menyadi. Keling berasai enda nyamai ati. Nyuka ringat iya. Iya iya lalu pansut ke ruai. Datai ruai nya mah mata melilau liau mata iya ngiga junau menyadi maya nya. Nya utai ke nyadi. Dalam mega nguji junau. Tang ati din amat tak penapat inan. Enda manah sangka iya ngagai Junau. Lebai deh nyangka Junau tu endang bisi kait enggau pengidup Kumang. Udah nya tudah Keling lalu niki iya ke sadau kin. Ada perati ke peninduk Junau. Perati ke semua utai. Ngiga ai magang. Nadai ku utai temu iya. Ban iya ka nemu pendiau nembiak nya. Junau pen nadai dipeda iya sadau din. Nya men Keling lalu nurun. Ni Junau deh. Ku ka bejaku enggau iya, ka berandau enggau iya, ka nanya ke sapa iya. Pia deh Keling bejaku enggau Kumang nyu tinggi agi jaku iya menyadi. Nya meh tudah Kumang lalu murus tudah Keling anang bekenya wai. Anang bekenya. Enda kala deh beketu. Pia ku jaku. Enda ukai anang manang bekenya. Aku ari suba udah merati ke pendiau nembiak tu. Iya chukup enda bebasa ke kitai ditu. Pia deh ku ati iya. Nya meh Kumang madah ke iya nadai ke enda bebasa. Mai kitai ke iya ke ngelama tu kitai ke ngemai iya. Kitai ke ngansak iya. Pia deh Kumang madah. Nya meninga nya munyi nya. Tudah Keling lalu ngasuh Kumang ngangau ke Junau. Nadai pemedis Kumang ngangau ke Junau menyadi. Ngena ati Kumang aja iya ulih ngangau ke Junau. Laban iya endang ngibun Junau ari mit. Enda lama da nya Junau lalu didinga datai rejat kaki ari ruai. Iya nemu. Udah nya, datai Junau da bilik. Nya baru Keling lalu bejaku enggau Junau. Igat, ku Keling nganu iya. Tu jaku tua betemu mua. Endang baka kitai ke anak lelaki. Tudah Keling meh nya menyadi. Kenyit amat Kumang. Keling nyu bebali baka nya. Tu dom ti enu amat lelaki. Tu duku tua. Udah tu aku nadai agi nguji diri nadai ngemai diri agi betalat. Ka dek diau ditu setaun, ka dek diau ditu dua taun. Tang pengudah tu, enti nuan alah gasak aku, nuan madah ke sapa nuan empu. Enti nuan bisi kait enggau ibu di Kumang, Bi segi mati gasak ke aku. Aku enggai enda madah. Pansut jaku enggau nuan diatu. Pia ku Keling. Enggai kita enda nemu peninga. Keling endang gerasi nading bujang berani kempang. Pamai udah nyebut endang enda betagang. Iya segi beterus terang nadai dep salam. Nya pendiau Keling. Dalam iya ke ngiga utai ke bendar, iya segi patut baka nya. Haa. Nya alai Keling tu ulih nyadi tuai. Endang pendiau iya segi baka nya. Tang sebedau iya mutus ke utai, iya bisi chara iya empu. Nama utai tu beketu dah aya. Nyu ngenung junau menyadi ninga aya Keling baka nya. Nya meh jaku nya tadi ukai semuti di bilik nyu sampai duai nyentuk ke ruai. Tudah Keling nyu didinga orang bukai nyebut jaku nya. Deh peda Keling udah minching ilang maya nya. Tudah Junau enggau Kumang lalu entudi ke iya. Nangi ke Keling ngereja ke utai ke enda patut ngagai Junau maya nya. Pia mega Junau lalu entudi ke ibu iya. Meda ke baka nya, nya meh tudah Keling lalu madah ngagai sida serumah meh nya tekenyit meh memagang orang meda pendiau Keling. Sida segi nemu Keling nang enda puas ati ngagai anak temuai nya. Nya meh Keling madah ngagai bala sida bukai. Sehari tu. Aku deka mutuska semua pengawa aku enggau anak temuai tu. Laban iya enda temu penatai, semina nama aja kala dipadah ngagai aku. Pia ku jaku Ransi iya. Ni. Orang bukai nyu ngenung enda pechaya ke pendiau Keling baka nya meh nya menyadi. Em. Ngelama tu gaga kitai. Tang ke sekali tu kitai tekenya tekenyit kitai meda pendiau Keling baka nya. Segi amat. Ya kitai berati ke ditu kitai enda ulih nyalah Keling 100%. Ha. Laban nya anak temuai enda temu ari ni penatai. Nya mia lalu madah. Gumpul magang kitai serumah, ku Keling. Meh nya bejaku. Tinggi jaku menyadi ukai baka peninggi jaku ku tu. Laban iya segi orang berantu. Nya meh semua orang datai magang ngagai Keling. Igat, ku iya. Madah ngagai Junau ba mua orang. Igat Junau. Anang ngena duku bukai, anang ngena semua utai. Tu kena tua. Ilang aku tu. Enti aku alah igat, ilang tu alu dempu dik. Lalu pendiau dik segi lalu ba rumah kami ditu. Enda ngawa. Nyemilik aku enda ngawa. Enti aku alah. Tang enti di enda talah ka aku igat, aku bejanji ba kami serumah ditu. Di enda ulih diau lama ba menua kami Panggau Libau ditu. Pia ku jaku Keling nya meh orang bukai menyadi lalu ngenung. Tudah ku Mang berasai amat maya nya ninga jaku Keling ba sia peninggi nya. Nya meh maya nya ada lalu mengkechit Keling menyadi. Ni lapu-lapu iya mengkechit. Rambau nya. Kini tunga Keling kita. Ada bekechit ti ari rumah ada lalu terengkah dipendai din. Ni. Nya meh bala manuk sabung ke bukai sida pungga sida laja pen sama mega nitihka Keling meh nya nerengkah kediri dipendai din. Meda utai ke nyelai baka nya. Sida iya ngira Keling udah pedis ati. Meda nya baka nya, nya mejunau lalu kai kin. Iya sekira ka minta ampun ngagai aya iya. Nyadi Kumang nadai bejaku nama-nama meh nya. Nya meh ku Junau ti beketu enda ulih dititih ke jaku imbu ku Kumang. Aku ka madah ke sapa aku empu. Pia ku dalam ati iya menyadi meh nya. Laban iya enda sanggup meda aya iya baka nya. Bayak ke aku idup, bayak ke aku mati, aku mesti madah ngagai aya aku sapa aku ke bendar. Enggai aku nyarut ke semua utai tu. Enti patut aku ditu, aku segi ditu. Ti enda patut aku ditu, aku segi mupuk. Pia ku ati Junau meh nya meda utai ke nyu kalut kabut baka nya. Udah sida nya terengkah datai dipendai din. Nya meh Junau. Ke nya ga meda bala aya bukai engkechit. Engkechit mega Junau. Ni orang bukai meda iya telapu-lapu. Mat berantu ga nembiak tu. Sama baka pendiau aya ke bukai nya. Iya pelalu tertengkah pendai din. Empai tesebut ke jaku Junau menyadi. Iya lalu diperekuh ka bala sida Bungai Nuing dia. Nya meh orang ari rumah panjai. Semua ke terbas nurun kai kin mememagang. Tudah Kumang amat nyut peliarai mata Kumang menyadi enda nemu nama utai ka digaga meh nya. Nya meh nya Kumang lalu bejaku ngena tali ati iya ngangau ka apai tudah Junau ngasuh kemping padi datai. Nya meh kemping padi lalu nangkap tali kangau Kumang maya nya. Nya kemping padi lalu madah ngagai Runai. Wai, tusah anak tua din. Diatu baru tua tau datai nguang ngagai Junau. Tusah Junau din. Nemu ku utai tu. Nya meh dipendai menyadi. Maya nya, ada dipeda Keling nyintak duku iya. Sangka sida ka mumpung Junau laban Junau ke udah ditangkap bala iya maya nya. Nya men Keling lalu bejaku, Anang nangkap iya. Nya ukai atur aku, Keling. Nyin atur aku, kami duai. Kita bukai anang ngachau. Lepas ke iya ari tangkap kita. Pia ku Keling bejaku ngagai bala iya nya ke nangkap Junau nya. Junau nadai ulih bejaku agi. Nyin, ku iya nunjuk ke batu galang sigi tugu batu ke paling besai endang chukup amat besai. Sapa entara tua tebelah ke batu nyin? Nya baru pugu berani. Ulih diau da Panggau Libau. Ku Keling nyakap tudah Junau meh nya. Keling udah abis ati. Mata Keling meh nya ku kita menyadi ada bepinar mata Keling meh nya. Anyu getar-getar iya. Tudah Junau semina ulih meda aja pengawa iya. Nya meh Keling lalu mekechit menyadi. Iya lalu nyintak duku iya ilang meh nya. Amat nyu bekesepar utai nya dia. Negasak Keling. Batang surai bungkung pen simpung iya. Ih raya pengering Keling. Nya meh ai dia amat nyu bumbai. Gasak Keling. Ba pemedis ati iya. Batu belah kerangan dia amat setap tepambar pechah gasak pelanda keling maya nya iya nguda diri empu belanda ngagai tekang batu ke besai nyin. Ba dipeda kita menyadi kaki keling tenda terengkah ba ai pelanda iya nya mia lalu nama nya melah batu galang ke chukup besai. Ada lalu pantap iya. Amat nyup ke separ. Ikan lari ke diau ba batu nya. Peda batu nya lalu belah nyadi. Gasak keling meh. Ari pelalu kudi nunda ke pengudi ati keling. Semua orang ba pendai dia enda bemunyi memagang meda pendiau keling meh nya. Nya baru Keling datai udah iya ke melah Batu Galang nya menyadi. Iya lalu ngelawa Junau. Nuan diatu igat. Ngai aku udah. Nya meh Junau lalu nyebut ke iya, Enda ku aya. Bekeni-bekeni dih ngasuh aku enda ibuh. Ku Junau. Enda ibuh ku ngelaban dih aya, seki enda ulih laban aku. Nya meh Keling ninga Junau ke munyi nya asai ke ngelanjur ke iya menyadi. Nah, peda kita. Junau meh nya segi enggai ngelaban iya. Nya meh maya nya tudah Kumang bebendar iya. Ngangauka kemping padi. Ngambika kemping padi datai ngesah enggau jampat. Enggai ke keling kelanjur jari kaki ngagai Junau maya nya. Nya meh tudah Junau menyadi meda gaya aya iya baka nya. Enda ibuh aya, enda ibuh. Enda ibuh, enda alah laban aku. Aku udah meda aku enda ulih baka di, ku Junau. Meh nya. Keling ngasai ke iya dikelanjur ke Junau ngena jaku. Nya meh madi, mata Keling lalu bepinar mansau meh nya. Bulu tubuh Keling meh nya amat nyu nya menyerenggat. Kilat masih manchar. Kudi ari majak bepuput meh nya menyadi. Enda mukai-mukai enda chamang-chamang keling laban ke udah pedis ati. Enti nuan enggai ngereja tu igat, aku mansal di. Ku keling anu iya. Tu ke tanda nuan endang anak Kumang ke begulai enggau orang bukai. Pia ku Keling. Bejaku baka nya, nya orang bukai nadai nimbal nadai nyaut. Surut magang sida menyadi meda Keling udah pedis ati. Ar tangkap Keling Junau meh nya Junau endang enda ngelaban. Ngelaban nya nadai guna laban nya aya iya. Enda meh ulih ngelaban Keling. Nama utai ke pemisi Junau? Nadai utai Junau nyadi. Nadai utai ke pemisi. Pemisi Junau semina iya bisi ati. Sayau kaya iya Keling. Pemisi Junau semina iya bisi ketubuh iya empu. Iya nadai orang nulung iya. Sema ke orang Panggau ngereja ke iya pen nadai orang ulih nulung iya. Kelimpah ari ibu iya empu. Maya nya. Nya betangkap Keling iya menyadi lalu dipangka Keling ba Batu Galang. Rambau nya. Sida ke dependai kasih amat sida meda Junau dekasak ke bala dekasak Keling meh nya. Junau nandang laban iya nadai daya. Retangkap Keling, deselam ke Keling, derendam Keling. Peda Junau empai ga mati. Agi iya dapat ngeleda. Nah, dinsah Keling. Iya meh nya. Bendar Keling ngereja ke iya menyadi iya semina ulih nya nama nya nepis. Ti Keling mukut iya tepis iya aja. Iya segi enda mukut Keling. Nya meh ngasuh Keling Gidan agi menyadi nyu ngantu diri. Maya nya. Ambis semua tubuh, semua gamal Junau baka enda nyadi mensia begasak ke Keling. Maya nya. Dibukut Keling, dipangka Keling ba batu. Nyu kemuas iya ke merinsa dikereja ke apai iya baka nya. Nya bejunau lalu mekechit junau lalu ngambi duku keling. Denya iya bejaku, Aya, enti diempai puas ati aya, tu sintak deh aya. Kena dimunuh aku. Aku terima semua utai. Aku nerima aya. Tebarang ku di enggau aku. Aku segi enda nya nuan, aku segi enda malas nuan. Aku maju nau semalau lemai aya. Nadai indai nadai apai. Ngai ke dinan aku. Endang pengidup aku baka tu. Nadai orang nulung nulung aku. Bunuh aja ku aya. Bejaku aku paku enda ulih, nyebut utai paku enda ulih. Pia deka Junau meh nya. Nya Junau lalu engkunduk kediri empu ba tengah-tengah kerangan orang nya dia. Bisi batu sigi, iya lalu engkunduk. Lebuh ke meda baka nya, Kumang lalu belanda menyadi. Iya lalu merap tubuh Junau. Maya nya, kira ngelindung Junau. Udah wai, udah wai salah kereja kitai bansa tu. Anak kitai tu. Tu Junau anak kitai. Pia deh ku Kumang bejaku maya nya menyadi. Ninga Kumang bejaku maya nya Keling enda enda ngira nya agi. Ukai ga anak kitai Junau tu tang anak nuan, anak nuan begulai enggau orang bukai. Ko Keling nunjuk ke Kumang maya nya. Nya meh bala orang Panggau menyadi tegenung memagang meda chara pengidup ke nuntung sida Keling. Rambau nya. Nyadi sida iya endang sinu amat meda utai ke nyadi nya. Enda sida iya nyangka utai nya bangat te nama ngenyampat nya. Ke baka nya. Nya mudah nya. Agi enda liat Keling menyadi. Enda iya puas ati. Kumang lalu diar ke ketisi. Rambau nya. Aku enggai munuh di ngena duku. Nadai guna aku munuh di ngena duku. Semina munsuh aku. Ke disimpung ngena duku ku tu. Aku enggai ngamah ke duku tu enggau darah orang ke nadai guna. Dei beranak nadai madah. Dei belaki nadai madah. Pia duku Keling jaku lengkar meh nya. Nya meh tudah Junau meh nya. Iya lalu madah agai ibu iya. Ibu, ketisi dih ibu. Nang awak. Ulih Junau nerima semua utai tu. Neboh enggau Junau. Ti Junau nadai, ti Junau mati, nang ngawa ibu. Aku mati kediri. Pia deh ku Junau meh nya iya lalu ngiar ke tubuh ibu iya ke merap iya meh nya menyadi. Sepengudah Kumang ke tebelanting deju ku Junau nya meh Junau lalu ditangkap Keling baru. Keling lalu ngirit Junau meh nya nyentuk ke lubuk menyadi ala derendam Keling naka pengelama-lama. Ni nyau nyuper benik tudah Junau derendam Keling meh nya. Nya meh meda ke bekenya. Dia da Keling empai puas ati meda Junau empai ga nama-nama menyadi. Lalu ditanggung iya Junau agi dipangka ke ba batu galang nya dia baru. Nya meh Junau tepambar isi Junau meh nya naka pemedis Junau menyadi. Junau nyu separuh nyawa degasak ke Keling. Nya meh sekumbang tudah Keling ke jamah Junau, Junau nadai daya agi semina separuh nyawa meh nya. Enda lama udah nya menyadi meda Junau udah lembut tulang. Nya baru Kumang bejaku. Udah wai. Udah puas ati di wai. Ti di pai puas ati. Bunuh deh aja. Bunuh deh aja nya. Nya meh kita menyadi. Ba pengujung jaku Kumang ke nyebut bunuh nya menyadi. Nya peda kilat lalu nyepar datai ari langit nyin nyadi guruh lalu bedentum. Tekala nya, depeda remang lalu terebai beganja ari langit nyin muka diri empu. Nya sida dipanggau lalu meda dua iti tubuh benung nepan remang ari atas nyin. Ni? Sapa nya kini? Nya meh datai dia. Tudah Keling lalu nyendia ke diri empu. Takut ke nya meh utai ke nulung anak temuai nya ke ngasuh iya kering. Meda ke baka nya orang ke bisi datai, Keling lalu megai Junau. Junau udah nadai daya. Nya meh lalu ngamang ke diri ka mangka ke Junau meh nya. Junau nganti diri empu ke apus laban udah pedis. Depangka kaya iya. Udah nya, orang ke ba remang nya tadi makin lama makin semak agi. Makin lama makin semak agi. Nya meh orang nya lelaki siku di kita peninga ari jauh. Iya lalu bejaku ngagai Keling rambau nya ke didinga orang mayuh. Adi udah ngetu Junau anak aku. Junau anak aku. Udah nya ketu ke nya. Nya meh baru orang bukai meda nya kemping padi datai menyadi. Maya nya. Nya meh tudah rundai lalu nurun kediri empu lalu remang ari remang nya lalu merap tubuh tudah Junau. Junau udah nadai daya. Iya udah separuh nyawa dikereja ke Keling. Nya meda indai ke datai. Nya Junau lalu nyabak meda indai datai menyadi. Junau dia anak sayau ke aku dum. Enda disagi aku ati enda ibuh nitih ke aku. Angkat dum. Angkat. Ndi anak lelaki. Ndi segi anak aku. Padah enggai aya di. Ndi segi anak lelaki. Angkat dum. Ninga jaku indai ke kala didinga munyi nya mata Junau nentu ulih meda menyadi laban udah kelalu balat dinsah Keling. Tebalut darah mata iya. Meh nya. Udah nya bejaku kemping padi ngagai iya merap Junau meh nya. Anak, apai datai anak. Apai datai. Angkat deh Junau. Apai datai. Apai sayau ke dik. Aku enda ngelak ke dik pedis anak. Nya meh baru orang bukai nemu nya ke anak kemping padi. Baru Keling chelap ati meh nya menyadi Keling lalu ngelabuh ke ai mata ketegal ke udah telanjur ngagai Junau. Maya nya baru meh nemu Junau tu ke anak menyadi tuai iya kemping padi ke di Sebayan. Ni ngarap ke kitai betemu baru menyadi. Ba tusun ke 24 nama utai ke nyadi. Terima kasih anggai bala kita menyadi. Bah mupuk dulu aku ba sentang junau tu. Mupuk aku.